Ke igama lam ndinguAkhona. Ndiyanamkela ke kule ividiyo yophindaphindo. Sakwenza ke ezinye iingxaki zophindaphindo. Masithi ke sino-235 umphindaphinde ngo-40. Ndifuna ukwenza inani eli amabini, sithi umphindaphinde ke ngo-47. Sizoqala ke ngalo 7. Njengoba uphindaphinda, mhlawumbi sowuzibonile ezinye iividiyo zophindaphindo, akutshintshanga nto ke nalapha. Sawuphindaphinda lo 7 ngo-235. Sawuqala ke siphindaphinde ngamanani ama-11. 7 umphindaphinde ngo-5 ngu-20, ngu-35. Sihlisa u-5. Sithi u-7 umphindaphinde ngo-3 ngu-21, umdibanise nomnye u-3 ngu-24. U-7 umphindaphinde ngo-2 ngo-14, umdibanise nalo 2 wakho umxhomileyo ngo-16. Sigqibile ke ngo-7, sidlule siye ke ngoku u-4. U-4 ke ukwindawo yakho ye-10 okanye yeshumi. Uzawubeka u-0 kwapha ekugqibeleni, uze uphindaphinde u-4 ke ngoku ngo-235. Ngu-40 ke, yiloo nto sibeke u-0 wethu phaa. U-4, sithi ke ngoku u-4 umphindaphinde ngo-5, loo nto ke ngu-20. Sibeke u-0 wethu, sixhome u-2. Sithi u-4 umphindaphinde ngo-3 ngu-12, umdibanise no-2 u-14. Siphinde sixhome u-1 wethu, sithi u-4 umphindaphinde ngo-2 ngu-8, umdibanise no-1 ibe ngu-9. Into esizawuyenza ke ngoku, siyadibanisa ke ngoku, ngoba se u-5 umdibanise no-0 ngu-5, u-4 umdibanise nomnye u-0 ngu-4, u-6 umdibanise no-4 ngu-10, sixhome u-1, 1 umdibanise no-1 ngu-2, umdibanise no-9 ngu-11. Impendulo yethu ke ngu-11,045. Masithi ke ngoku senze omnye umzekelo. Masithi sino u-873 umphindaphinde ke ngo-900, umphindaphinde ngo-97. Masenze inani elingathi lithe xhaxha, simphindaphinde ngo-90, ngo-98. So sizawuthi ke ngoku u-800 ono-73 simphindaphinde ngo-98. Njengoba besenzile ke kule sum yethu yokugqibela okanye sisibalo sethu besigqibo senza, sawuqala ngo-8 ke simphindaphinde ngo-873. Sibuye senze ke ngoku u-9 osendaweni ka-90. U-8 ke umphindaphinde ngo-3 ngu-24. Simxhome u-8 umphindaphinde ngo-7 ngu-56, umdibanise no-2 ngu-58. Ube ku-5 wakho umxhome phezu ko-8. U-8 umphindaphinde ngo-8 ngu-64, umdibanise ke no-5 ngu-69. Sigqibile ke ngoku u-8 wethu umphindaphinde ngo-873. Ngoku ke ngoku sawuphindaphinda u-9 osendaweni yeshumi. Ukhumbule ke uba ubeka u-0 wakhe ekuqaleni. Laa 0 umele ukuthi sawuphindaphinda u-9 endaweni ka-90, ngoba laa 0 sesimbekile kuba ke u-90 esendaweni yeshumi. Sithi u-9 umphindaphinde ngo-3, masicime kuqala. Sawuthi ke ngoku u-9 umphindaphinde ngo-3 ngu-27. Sibeke u-2 wethu simxhome. U-9 umphindaphinde ngo-7 ngu-63, umdibanise no-2 ngu-65. Sithi bekuxhome ke ngoku u-6 wakho. U-9 umphindaphinde ngo-8 ngu-72, umdibanise no-6 wakho ibe ngu-78. Siyadibanisa ke ngoku u-4, u-8 umdibanise no-7 ngu-15, u-1 umdibanise no-9 umdibanise no-5 ngu-15, u-1 umdibanise no-6 umdibanise no-8 naye ngu-15. Sithi u-1 umdibanise ke no-7 ngu-8. Impendulo yethu ke ithi ngu-5. 5554. Masenze enye ingxaki ke. Masithi ke ngoku ndifuna ukuthi senze amanani ke amakhulu, amanani amakhulu siphindaphinde. Masithi mhlawumbi sino-200 ono-34 umphindaphinde ngo-600 ono-40. Ndifuna ukwenza amanani amathathu, 43. Sawuqala ke ngo-3 wethu, sawuthi u-3 umphindaphinde ngo-4, ngo-12 sixhoma u-1 wethu, u-3 umphindaphinde ngo-3 ngu-9, umdibanise no-1 ngu-10, u-3 umphindaphinde ngo-2 ngu-6, umdibanise no-1 ibe ngu-7. Sibe simgqibile ke u-3 wethu esimphindaphinda ngo-234. Size ke ngoku sidlule siphindaphinde u-4 wethu okwindawo yethu ye-10 okanye indawo yethu yeshumi. Sithi ke ngoku u-4 ke ngu-40. Ukhumbule uba u-0 wakho uzoqala ube ku-0 ekuqaleni. U-4 umphindaphinde ngo-4 ngu-16, u-4 umphindaphinde ngo-4 ngu-16, uxhoma u-1 wakho, uthi u-4 umphindaphinde ngo-3 ngu-12, umdibanise no-1 ngu-13, u-4 umphindaphinde ngo-2 ngo-8, umdibanise no-1 ngo-9. Sigqibile ke ngoku ngo-4 wethu, sidlule ke ngoku senze u-6 okanye u-600 ngoba kwindawo yethu ye-100. Sizawuthi ke ngoku masiphinde sicime kwakho, ndifuna ubhidiseke. Sithi u-6 umphindaphinde ngo-4 ngu-24, sixhoma u-2 wethu, u-6 umphindaphinde ngo-3 ngu-18, umdibanise no-2 ngu-20. Sithi u-6 sixhoma u-2 wethu, u-6 umphindaphinde ngo-2 ngu-12, umdibanise no-2 ngu-14. Size ke ngoku sidibanise u-2 ngu-6 ngu-10 11 12 13 14, sibe ku-1 wethu ngu-10, sixhoma u-1 wethu ibe ngu-5 ibe ngu-1. Ndiyathemba ukuba unekhaltyuleyithi uzokwazela uqiniseke uba impendulo yethu irayithi. Loo nto ithetha ukuthi u-234 umphindaphinde ngo-643, loo nto ngu-150,462.